Antigu Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru Jenerál Taur Matan Ruak, segunda ne'e inaugura International School Azevedo Marçal Issam iha Metinaro, Dili. Iha inaugurasaun ne'e antigu eis-prezidente ne'e agradese fundadór eskola Azevedo Marçal tanba halo mudansa boot iha eskola ne'e, liuliu iha infraestrutura ne'ebé komesa sufisiente ba estudante sira atu aprende. Mas ita-nia oan sira iha, ita tenke halo buat hotu para labele soe konfiansa inan-aman sira-nian ba rai. Tanba ne'e espíritu luta ida-ne'e, vontade atu hanorin ita-nia oan sira. Ha'u agradese ba maun doutór Azevedo, ba apá boot, ba mana, no profesór sira hotu ne'ebé halo buat hotu para labele soe konfiansa inan-aman sira-nian ba rai. Servisu hamutuk. Inan-aman sira, profesór sira, fundadór sira, doadór sira, ita-nia mehi ida de'it. Ita hakarak ita-nia oan ki'ikoan sira-ne'e, aban-bainrua, balu sei bele sai primeiru-ministru, balu siap tau sira ida tuur ne'e iha prezidente ida, ke tinan 20, 30 mai oin, ita dehan, ui, nia uluk eskola iha ne'ebé, Metinaro. Iha fatin hanesan, fundadór eskola Azevedo Marçal hateten, inaugurasaun eskola Issam importante tebes hodi prepara estudante sira ho kualidade ba futuru hodi bele kompete iha nivel nasionál, rejionál no internasionál. Issam sei fokus ba iha matéria ne'ebé maka ho língua inglés. Entaun, prepara sira para bele kompete iha nivel nasionál, iha nivel rejionál, no mós iha nivel internasionál. Tanba ita presiza iha estudante ne'ebé maka inglés di'ak, para aban-bainrua tama ASEAN mós ita-nia rekursu umanu ne'e bele fasil fó inglés. Fundadór mós subliña tuir dadus ne'ebé iha, estudante husi Issam ho Koléjiu Maria Regina Guterres daudaun ne'e hamutuk 250, husi númeru ne'ebé iha hahú husi pré-eskolár to'o sekundária, no estudante maioria hela iha dormitóriu ne'ebé eskola prepara, no balun fila kedan ba uma bainhira uma besik. Ita iha inaugurasaun husi International School of Doctor Azevedo Marçal, Issam, ne'ebé maka integra hamutuk ho Koléjiu Maria Regina Guterres, ne'ebé maka ohin hala'o lansamentu ba inaugurasaun ba eskola refere. Ita iha tinan rua liubá ita halo inaugurasaun ba eskola Koléjiu Maria Regina Guterres, husi SMA, SMP, SD, TK. Ne'e ita tinan rua liubá ita hahú la'o eskola lokál. I eskola internasionál ita hahú ho tinan ida-ne'e ba oin. Ida-ne'e sei hahú husi TK, SD, SMP, no iha futuru mós bele SMA. Ne'e ida-ne'e versaun inglés husi eskola Koléjiu Maria Regina Guterres ne'ebé mak la'o ne'e ita harii ninia versaun inglés ne'ebé sira mós sei hela asrama hotu, hanesan mós Koléjiu Maria Regina Guterres. Iha sorin seluk, Embaixadora Austrália mai Timor-Leste, Caitlin Olson, espresa nia sentimentu kontente hodi partisipa iha serimónia inaugurasaun ne'e. Ha'u kontente hodi rona kona-ba planu sira atu uza kurríkulu Austrália nian. Hateke ba mai ohin, ha'u bele haree espíritu edukasaun Fundasaun Santa Maria Regina nian iha ema hotu nia oin. Fundasaun ida ne'ebé hanaran hodi fó onra klaru ba Doutór Azevedo Marçal nia inan rasik ne'ebé mate ona ne'ebé servisu maka'as hodi asegura katak nia oan sira hetan edukasaun ne'ebé sira merese. No ne'ebé agora sira uza hodi kontribui ba Timor-Leste. Entretantu, partisipa iha serimónia inaugurasaun Issam ne'e, aleinde diplomata australiana no antigu prezidente no primeiru-ministru Taur Matan Ruak, inklui mós estudante no família estudante sira.